Vandāmahaṃ bhante. Aṅguttaranikāye catukkhanipātapāliyā dutiyapāṇakatapuññābhidhantavagge āgataṃ paṭhamasuttaṃ desayissāmi bhante. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Koliyesu viharati Piñjanikā nāma Koliyānaṃ nigamo. Atha kho bhagavā pubbaṇhasamayaṃ nivāsitvā pattacīvaramādāya yena suppavāsāya Koliyadhitthuyā nivesanaṃ tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā paññatte āsane nisīdi. Atha kho suppavāsā Koliyadhiṭṭhā bhagavantaṃ paṇidhena khādanīyena bhojanīyena sahatthā santāpesi sampavāreti. Atha kho suppavāsā Koliyadhiṭṭhā bhagavantaṃ puttavaṃ oṇṇetapaṭṭhapānaṃ ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho suppavāsā Koliyadhiṭṭhānaṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ suppavāse danti ariyasāvikā paṭiggahakāraṇaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyusā bhagini hoti, devassa vā manussassa vā. Vaṇṇaṃ datvā vaṇṇassa bhagini hoti, devassa vā manussassa vā. Sukhaṃ datvā sukhassa bhagini hoti, devassa vā manussassa vā. Balaṃ datvā balassa bhagini hoti, devassa vā manussassa vā. Bhojanaṃ suppavāse danti ariyasāvikā paṭiggahakāraṇaṃ imāni cattāri ṭhānāni detīti. Susaṅkhataṃ bhojanaṃ yā dadāti suciṃ paṇītaṃ rasassa upetaṃ, sā dakkhiṇā ujukatesu dinnā, ciranupapannesu mahaggatesu puññena puññaṃ sampaṇṇamānā mahapphalā lokavidūna vaṇṇitā. Etādisāṃ yaññamanussarantā ye veda jātā vicaranti loke, vineyyamantaramalaṃ samūlaṃ ananditassakamuppanti ṭhānanti saddhammaṃ. Idāni pana bhante aṭṭhamasuttaṃ Sudaṭṭhasuttaṃ desayissāmi bhante. Atha kho anāthapiṇḍiko gahapati yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ nisīdi. Ekamantaṃ nisinnaṃ kho anāthapiṇḍikaṃ gahapatiṃ bhagavā etadavoca: Bhojanaṃ gahapati dadamāno ariyasāvako paṭiggahakāraṇaṃ cattāri ṭhānāni deti. Katamāni cattāri? Āyuṃ deti, vaṇṇaṃ deti, sukhaṃ deti, balaṃ deti. Āyuṃ kho pana datvā āyuṭṭhapāgī hoti. Dipatā vā manussatā vā, vaṇṇaṃ datvā sukhaṃ datvā balaṃ datvā balatthapāgī hoti. Dipatā vā manussatā vā. Bhojanaṃ gahapati daddamāno ariyasāvako paṭiggahakānaṃ imāni cattāri dānāni detīti. Yo saññattānaṃ paradatthabhojanaṃ kālena sakkacca dadāti bhojanaṃ, cattāri dānāni anupavissati, āyuñca vaṇṇañca sukhaṃ balañca. So āyudāyī vaṇṇadāyī sukhaṃ balaṃ dado naro, dīghāyu yasavā hoti yattha yatthūpapajjatīti. Aṭṭhamaṃ. သာဓု သာဓု သာဓုပါဘုရား။